Guys, sini panas guys, panas, iya kan? Iya kan, panas kan? Panas di sini guys, panas. Karena seharian ini matahari terang benderang, sehingga kami berkeringat guys. Guys, kalian butuh kipas karena sini juga lampunya padam, listriknya padam. Kita harus kipas guys. Kipas. Kamu lari kemana? Hup, jangan lari. Kami di sini kepanasan. Hup. Meskipun kepanasan kita harus olahraga, ya kan? Hup. Pilih nomor 2. Nomor berapa? 2. Guys, dia belum bisa berbicara, jadi dia hanya tersenyum dan tersenyum. Pekerjaannya cuma sedikit. Pekerjaan tersenyum. Oke guys, jadi sembari kami menunggu listriknya menyala, kita santai-santai sejenak. Yeah. Bam. Oh, batuk Pak Haji. Kamu kemana? Kita live dulu, live supaya di subscribe channelnya, ya kan? Nak? Ya kan? Halo semua teman-teman saya yang ada di luar sana, subscribe ya, supaya kami nanti buat video-videonya lagi. Video tersenyum dulu nak. Tersenyum, bang. Oke. Mana senyumnya? 3, 2, 1, bah. Dia sudah malas guys, dia sudah lelah karena dia kehabisan udara. Panas.
Panas, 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 panas. Ini rambutnya merah-merah. Merah-merah ya rambutnya. Tuh. Ini rambutnya tidak ada hitam-hitamnya karena kurang subur rambutnya. Oke guys, sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. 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 Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oke, bye bye.